I khublei janmiet ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa da sdang biang ka khlam Covid-19 u jur ha India, wei da yap leh kawi ka khynnah, wa kawi ka manbei. Ha wa kamtæ katwon snem kitæ kiwa yap, wei heiwon yap ki. Tæ ton pait i ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Hadien wa da warn ka Hong Kong wa ka Singapore ya ki ri ASEAN, wa toh u man ki kiwa alert bha, katwa da ku kiwa yoh ya ka khlam Covid-19 ha Hong Kong wa ha Singapore, katæ won, ka India leh da pyntip ko, wa da ku bha kiwa yoh thymme ya ka khlam Covid-19 ha India, wei da em leh kiwa da yap. Da pyntip leh, wa ha ka chi tayaw da em hadooh 164 ngut kiwa dang yoh thymme ya kani ka khlam, wei ka jylla wa em boon ngut dooh kiwa dang yoh thymme toh ka jylla Kerala, kawa da pyntip wa kiwa dang yoh thymme da em ki hadooh 69 ngut, neitæ won, da bood sa ka Maharashtra, wa da em 44 ngut, neitæ won, sa ka Tamil Nadu, ha iwa da em hadooh 34 ngut kiwa dang yoh thymme ya kani ka khlam. Da pyntip leh wa ha uni wot u bnai May wa da ku bha kiwa dang yoh thymme ya ka khlam Covid-19, lada ya wyrchaw iwa kiwi won ki bnai. Hadooh nin ka sngi waroh kiwa yoh ya ka khlam Covid-19 namo ki active cases, da em ki hadooh 257 ngut, wei kiwa boon dooh ki active cases toh ha Kerala, ha iwa da em hadooh 95 ngut ki active cases, iwa bood won sa ka Tamil Nadu, ha iwa da em 66 ngut ki active cases, neitæ won sa ka Maharashtra da em 56 ngut ki active cases, neitæ won ha Karnataka da em 13 ngut ki active cases, neitæ won ha Gujarat da em ñiaw ngut ki active cases, neitæ won ha Rajasthan da em ar ngut ki active cases, neitæ won ha Delhi da em san ngut, ha Puducherry da em 10 ngut, katwa ha Haryana, Sikkim wa West Bengal won da em iwi iwi. Wei ka Pune leh da pyntip ko, wa da em uwa yoh nyngkong dooh ya kani ka khlam Covid-19 ha u snem 2025, wei toh uwa 87 snem i rta. Wei katwa da ku kiwa yoh ya ka khlam Covid-19 ha India, da yap leh ar ngut, kawi kawa 54 snem i rta, katwa sa kawi won toh kawa dang 14 snem i rta. Kini ki ar ngut toh kiwa da yap ha King Edward Memorial Hospital ha Mumbai, wei pyn-ar toh kiwa da yoh ya ka khlam Covid-19. Tangwa da pyntip leh, wa kini ki ar ngut toh kiwa da wari kjut chwa hi, kamtæ, ini i yap ki, ymtoh du na ka khlam Covid-19, tangwa da khleh lang hi wa ka kjut chwa ki, wei kamjooh leh wa ka khlam Covid-19. Katæ kawa 14 snem toh kawa em kjut kidney, katwa katæ won kawa 54 snem toh kawa em kjut cancer. Wei neiliang katæ ka hospital da ong ko, wa ym emkaam wara u panic i, neibhah i yap yong kitæ ki ar ngut ymtoh du na ka khlam Covid-19, tangwa da toh leh kiwa da wari kjut chwa. Wei kini ki ar ngut ymtoh kiwa na Mumbai. Wei kamwa man katæ kawi na ki actress kawa da tip i waroh kam ka Shilpa Shirodkar leh, da pyntip ko ha Instagram, wa da yoh ko ya kani ka khlam, wei da kyntu ko leh ya kiwa boon u man kiwa husiar, wei toh u deiñ ya ki mask khnang wa yow lait kani ka khlam u por kam nachwa, wei yow lait leh u em ka lockdown kam nachwa. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.